Цымӕ цы ис рӕсугъддӕр ирон уӕздан кафтӕй? Кировы районы адӕмон кӕфтыты ансамбль «Елхот» фестиваль «Иры фарн»-ы бацахста раззагдӕр бынат. Уый фӕрцы сӕ къухы бафтыд ног костюмтӕ бахуыйын. Ансамблӕн уый стыр ӕххуыс у. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм чызг ӕмӕ лӕппу нӕ разындзӕн, сценӕйыл кафты бацӕуын кӕй нӕ бафӕнда, раст гуырӕвӕрд ӕмӕ аив цӕнгты змӕлдӕй кафт фидыцджындӕр скӕнын. Тотыккаты Аминӕ дӕр рагӕй бӕллыд аивады хи бафӕлварынмӕ. Елхоты культурӕйы хӕдзары къӕсӕрӕй куы бакъахдзӕф кодта, уӕд уайтагъд банкъардта аивады ӕгӕрон тых. Йӕхи иттӕг хорз равдыста ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ раззагдӕр къорды архайын райдыдта. Бирӕ адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ зоны, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ нӕ ивы ирон симд ӕмӕ хонгӕйыл. Ацы ансамбльмӕ ӕрбакӕнынц ахӕм чызджыты ӕмӕ лӕппуты, кӕцытӕ кафынц хуыздӕр ӕмӕ мын радтой ахӕм бар. Фылдӕр уарзын симд, хонгӕ. Уый тыххӕй мӕ нӕхи кӕфтытӕ сты ӕмӕ мын ӕввахсдӕр сты куыддӕр. Ансамбль Елхот сӕвзӕрд ӕвдайӕм азты. Йӕ фыццаг разамонӕг уыд Тедеты Руслан. Адӕмон ансамблы ном дӕр райстой йемӕ 1980 дыккӕгӕм азы ӕмӕ йӕ схуыдтой Бӕркад. Фӕстӕдӕр ын разамонӕг сси Ходы Хазби. Ансамблы ном ногӕй ивд ӕрцыд, схуыдтой йӕ раздӕрау Елхот. Уый фӕстӕ ансамблӕн разамынд лӕвӕрдта ӕрыгон, фӕлӕ курдиатджын кафӕг Дудайты Давид. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уый дӕр йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ райдыдта ам. Каст фӕцис аивӕдты колледж, кафыд паддзахадон ансамбль «Алан-ы», фӕстӕдӕр йӕ уарзон ансамбльмӕ ӕрыздӕхт. Ныр авд азы дӕргъы кусы ам. Ансамблы архайы 105 адӕймаджы, дих кӕнынц цалдӕр къордыл. Раззагдӕры ис 42 адӕймаджы, раздӕрау архайынц алыхуызон регионалон, уӕрӕсеон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон ӕркастыты ӕмӕ фестивальты, ӕвдисынц алы адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ. Алы ран дӕр сын тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй ӕгас цӕуай фӕзӕгъынц, сӕ курдиатӕн сын аргъ скӕнынц. Уыимӕ сӕм фидӕнмӕ нысӕнттӕ дӕр ис. Кӕй хъӕуы дзы авд азы кусын ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн уынаффӕ размӕ сӕ цӕмӕй кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕй уыдон дӕр зоной ирон ирон аивад куыд уӕрӕх у, уый. Ис махӕн кӕфтӕ ӕндӕр адӕмыхӕттӕ ӕмӕ уыдон дӕр сын афтӕ сабыргай ӕвдисӕм, цӕмӕй уыдоны культурӕ дӕр зиан кусгӕ у, бирӕ кӕфтӕ сӕвӕрдтам, фӕлӕ уый нӕма Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл нӕма бирӕ кӕфтӕ ис, нӕма размӕ цӕуын хъӕуы, нӕма дарддӕр дӕр ног къӕпхӕнтӕм бырын хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ уыдӕттыл летыл хъуыды кӕнӕм ӕмӕ размӕ цӕуӕм мах дӕр. Рӕсугъд кафтӕй бирӕ аивадуарзджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ чи балхӕдта, уыдонӕн сӕ гӕнӕнтӕ ныр фестиваль Иры фарн-ы фӕрцы фӕуӕрӕхдӕр сты. Уыдоны хсӕн Кировы районы адӕмон кӕфтыты ансамбль Елхоты архайджытӕ дӕр рамбылдтой грант. Ансамбль куы фӕзынд, уӕдӕй абонмӕ сӕ кафӕн уӕлӕдарӕс ивд нӕ уыд. Ныр ацы хцайы фӕрӕзты фӕрцы къухы бафтыд 42 костюмы бахуыйын. Фестиваль Иры фарн у. Фестиваль Иры фарн-ы мах архайдтам ӕртыккаг аз, куыд иннӕ районтӕ дӕр, афтӕ. Равдисӕм дзы нӕ арӕхстдзинад, не нтыстытӕ. Ацы аз нӕ бафӕндыд адӕмон кӕфтыты ансамбль Елхотӕн ног костюмтӕ самал кӕнын. Кӕддӕр-иу Кодзырты Хъазыбег дӕр ацы ӕвзонг лӕппуты хуызӕн сӕрбӕрзондӕй ракъахдзӕф кодта сценӕмӕ. Уыд Елхоты фыццаг кафджыты къорды архайӕг. Иу фӕлтӕр иннӕйы ивы, ивынц цӕсгӕмттӕ, ӕндӕр сты авналӕнтӕ дӕр. Фӕлӕ сӕм Хъазыбег ныр дӕр кӕсы ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы гуыры алыхуызон рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Кафты мидӕгмӕ куы кӕсай, уӕд хатти-хатт афтӕ вӕййы ӕмӕ дзы мӕхи фӕагурын. Уый ӕхсызгон мын у, лӕг цы заманты, ӕртӕккӕ сын цы гӕнӕнтӕ уыди, уыцы заман фыццаг афтӕ нӕ цы нет кодтой. Ӕртӕккӕ цӕугӕ дӕр кӕнынц фестивальтӕм, цӕуынц, арӕх цӕуынц, се арӕхстдзинад уым ӕвдисынц. Мах заманы Афтӕ нӕ зӕгъӕм, кафгӕ нӕ кодтам, цӕугӕ нӕ кодтам, цыдыстӕм, фӕлӕ ныйас гӕнӕнтӕ нӕ уыди. Тагъд рӕстӕджы ансамбль бӕрӕг кӕндзӕн йӕ 40 азы юбилей, уымӕ гӕсгӕ сӕм ныр цы ногдзинӕдтӕ фӕзынд, уыдон сын сӕ циныл уӕлдай цины фтауынц. Ныр ӕрмӕст кафтӕй нӕ, фӕлӕ уӕлӕдарӕсӕй дӕр ссардзысты адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг. Фӕнд кӕнынц ӕрхонын кадджын уазджыты, саразын кафты ӕцӕг бӕрӕгбон. Гӕззаты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕртты.